Gradd da yn y Gymraeg ar y Volvo bathodyn tafod y ddraig. Hoff o fynych chi pwyllgorau blinedig am ddyfodol yr iaith yn enwedig. Meistrol i iaith lleiafrifol fel hobi, platiau dwyieithog i helpu y gyrru. Agwedd gwbl addas ar gyfer cynllun cartre sydd o set dinas. Wastad yn mynd i Lydaw, beth yn mynd i Ffrainc, wastad yn mynd i Wlad y Basg, beth yn mynd i Sbaen. Fi nos y mynych chi bwytau wedi fydd ar y prosesu'r geiriau. Mae'n swydd sy'n talu'r morgais i'ch gwynab, person gwbl gwrtais. O'r ysgol feithrin i Brifysgol Cymru, tocyn oes ar y tren greifi. Sa well gen i fi fod yn junkie na bod mor wyrdd a foster y Plaid Cymru. Darn o gosod yr hwyliog dant, a holl broblemau'r ddau o blant. Gwersi telyn Llunos Wyn a phroblem acni Llywarchlyn. Heb anghofio codi stŵr, am straen angeol job y gŵr. Mae'n gorau gweithio 1 tan 3 yn gynhyrchu BBC. Llosgwch eich tafodau ar eich paneidiau piwritanaidd. Collwch eich dynoliaeth mewn economeg academaidd. Enwch gyfeillion sy'n enwogio ni gyd o'r seir i ryddion, trafodwch tapiau, corau meibion ar eitemau sydd ar helstraeon. Rhifau cynulleidfa'r oedfa, a ffal i'w lenni'r lolfa. Tiwtoriad preifat i helpu'r plant, neu a dewi sant. Digon o wyliau i gynnal lliw hael, digon wrth Brydeinig i swnio fel sig hael. Digon wrth Brydeinig i swnio fel sig hael. Meistrol i iaith lleiafrifol fel hobi, deud bod Cymru'n cael ei wrthrymu bod eich ceir a'ch stickers tafod y ddraig, cawsoch rad da yn y Gymraeg. Blah, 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 that's done.